İş ve ögretme aynı zamanda. Türkiyeniñ Eskişehir şeerinde endi sekiz yıl devamında zihniyet saqatlığınen adamlar içün mahsus qavehane çalışmaqta. Bu yerde ögrengen ve stajlama keçkenler ileride Türkiyeniñ er bir qavehanesinde çalışa bile. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Bir baqışta bu adiy türk qavehanesi, aqiqatta, Daun deliletinen adamlar, autistler ve aqıl ceetinde keri qalğan insanlar içün ögrenme ve içtimaiyleşme yeridir. Rümeysa bu leyha aqqında beş yıl evelsi, daa mektep talebesi olğan vaqıtta bildi. Büyügeninen ana-babasından onı mında ketirgenlerini ve işke kirmek yardım etkenlerini istedi. Eskisi oquyım. Ben mezun oldum. Kardeşimi çok seviyorum. Yemekte çorbanı çok severim. Aşure, pilav, yemek çok severim. Yiyoruz bir de. Rümeysa aftada bir qaç kün çalışa. Bu yerde dostları peyda oldı. Beraberlikte olar ziyaretçilerge hızmet eteler. Bu saada çalışmağa, sofracı ya da işçi yardımcısı olmağa ögreneler. Rümeysa'da şimdi bir şey sordunuz veya şunu yap dediğiniz zaman ben yapabilirim, yapabiliyorum. Yemek konusunda işte bir sofra, bunun dışında kendi emeğiyle kendini yapabileceği çok şey kazandı, çok şey yeti oldu. Çünkü burada insanlar ona sen bunu yapabilirsin anlamında telkinlerde bulundu. Biz de zaten bunu elde etmek için buradayız. Burada diğer görevli arkadaşlarla birlikte ben şahsım adına şunu söyleyeyim. Buradaki diğer çocuklar da benim çocuğum. Ve aynısını ben onlardan da bekliyorum. Aynı görevi onlara veriyorum. Aynı telkinler onlara yapıyorum. Ve hepsinin işi, gözünde de o ışığı görüyorum. Bu çocuklara fırsat verildiği sürece bu çocuklar topluma yararlı birey haline gelir. İşi içün qız aylıq ala ve iş stajı da kete. Bundan soñ mahsus test tesli etip diger qavehanege işke ya da devlet hızmetçisi işine kire bile. Rümeysa'da şimdi bir şey sordunuz veya şunu yap dediğiniz zaman ben yapabilirim, yapabiliyorum. Yemek konusunda işte bir sofra, bunun dışında kendi emeğiyle kendini yapabileceği çok şey kazandı, çok şey yeti oldu. Çünkü burada insanlar ona sen bunu yapabilirsin anlamında telkinlerde bulundu. Biz de zaten bunu elde etmek için buradayız. Burada diğer görevli arkadaşlarla birlikte ben şahsım adına şunu söyleyeyim. Buradaki diğer çocuklar da benim çocuğum. Ve aynısını ben onlardan da bekliyorum. Aynı görevi onlara veriyorum. Aynı telkinler onlara yapıyorum. Ve hepsinin işi, gözünde de o ışığı görüyorum. Bu çocuklara fırsat verildiği sürece bu çocuklar topluma yararlı birey haline gelir. Balalar içün bu sadece para qazanmaq degil, amma aynı zamanda bir şeyge ögrenmek fırsattır. Bu yerde ustalıq dersleri keçirile, içtimaiy ceetten faal olmağa ve icadiy taraftan inkişaf etmege ögreteler. Tabii, Gökkuşağı Kafe 2011 yılında hizmete girmiş proje bir kafedir. Türkiye'de bunun örnekleri çok fazla ama ayakları üzerinde durabilen tek kafedir diyebilirim sizlere. Garsonluk ve servis elemanlığı aynı zamanda aşçı yardımcısı çocuklarımızı yetiştiriyoruz burada. Özel çocuklarımız bizim için hem güzel hem özel çocuklar. Eskişehirde böyle qavehane eki dane, bu yerde on beş adam ögrene. Leyhanıñ 27 mezunı ise endi şeerde iş taptılar. Ediye Kataman, Halise Zenedin, Ankara, UATV.